Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle tabii ki de ne yapacağız? Bugün sizlerle tabii ki de kanalımın ilk videosu, bir de motovlog. Yanımda abim var. Selim abi hoş geldin. Hoş bulduk. Bugün sizlerle tabii ki de motovlog da falan da gelecek. O yüzden bugün motor tanıtacağız. işte motoru tanıtacağız. Çekelim. Hemen. Arkadaşlar bu beyaz SFC sınıf X yüzlük motor. Burası şey çalıştırma böyle ışıklarını. Daha başka bu. Çalıştır bir kere, kontağı çevir. Şöyle buralar ledle. Öyle. Sinyallerimiz şöyle arkadaşlar. Sinyalleri açma. Böyle çık. Şimdi burası motorumuz. Burada ayaklık, arka fren, ayağımızı koyuyoruz. Ayak marşı. Bunlar ayak koyma yerleri. Burada bir de şunlar var. Bu amatörler arkadaşlar. Bunlar değişiyor. Şöyle. Biz iki kişi bindiğimiz için iki kişi yapıyoruz. Böyle çift kişilik. Şurada bir tane motorumuz var. Hayır dur ses. Şöyle. Daha tanıtacağımız yerler var. Buralar vites yerleri şöyle 1, 2, 3, yukarı 4 vites arkadaşlar. Plakayı nasıl sansürleyeceğiz? Ben onu montajla sansürleyeceğim. Emin misin? Eminim. Şöyle arkadan gelmiş. Plakayı sansürleyeceğiz. Plakayı siz görmeyeceksiniz. Yani böyle bir de sesini dinleyelim arkadaşlar. Kontağı çekmeden motor çalışmaz. Çekelim. Çok var. Sesi de böyle arkadaşlar. Şuradan Arda'yı görüyorsunuz. Sen de gözüküyorsun. Sesi de böyle arkadaşlar. Dağıtacağım. Bir şuradan yağ çubuğu şuradan. Şurada gördüğünüz gibi. Bırak. Şurada. Koltuğun altını gösterelim bir de. Tut telefonu. Evet arkadaşlar. Böyle. Burada koltuğun altı. Depo şurası burada. benzin yeri. Deposu burası. Depo. Burada akü. Buraya kilidi koyuyorum. Ruhsatı burada. Ruhsat. Bez var. Bezler silmek için. Siz bir insan olduğum için siliyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de bir de arkama bin bakayım. Arkamda çekebilir misin? evet. Evet arkadaşlar, biz bu videoyu devam ettiriyoruz. Tabii ki şakaydı o. Hemen arkasına inelim şöyle. Bildin mi? Evet, bismillah çektikten sonra bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir atıyoruz. Arada şuralarda çek de insanlar görsün. Sadece yol çekme. Evet arkadaşlar, bir attık. Tamam. Videoda. Ya Allah bismillah. Oradan inme yeri yok. Evet şöyle. 2 attı. Böyle arkadaşlar, süspansiyonlarımız çok iyiydi. Şöyle gördüğünüz gibi oh. Şöyle arkadaşlar, hazır mıyız arkadaşlar? Oo. Yavaş kamera düşecek, yavaş. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan düz devam edelim. Gördü tatlı. Yürüdüm. Evet. Şöyle siteye varıyoruz. Siteye girmeyeceğim ha. Ama girmeyeceğiz arkadaşlar. Günde 2 video gelecek. Rüzgar sesi geliyorsa da bunun için özür dileriz. Konuş şimdi, durayım öyle konuş. Rüzgar sesi geldiyse özür dileriz. İniyorum. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, tabii ki de bu videoyu sevdiyseniz, tanıtım videosu olarak sevdiyseniz ve like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.